Sheikh Zaid inn fini explik sa an detay. Ok? Savedir, enn dimoun pa kapav poz kestion, "Oustad, mo'nn fer sink tour, mo'nn fatige, apre mo'nn fer de rakat." Pa kapav li fer sink tour tawaf. Li bizin fer set tour tawaf. Si so wazou kase le trwaziem tour, ki li fer? Li fini fer trwaziem tour, li koumans fer katriem tour, so wazou kase. Ki li fer? Li fer so wazou, li vini, li koumans katriem tour. Si li ti ariv kat omilie, li koumans katriem de le komansman. Kan fini, nou bizin al dibout direk laba mem pou fer sa de rakat la, oubien ninport ki kote nou fer li? Ninport ki kote. Ouswa nou bizin rant omilie dimoun, nou pou vans tou dimoun, fer aret fer tawaf. Mo ena pou fer de rakat la. Bann Morisien vini pou fer de rakat. Tir tou haji lor mataf. Ena dimoun, li pe anvi fer li lamem. Bann dir li bizin fer de rakat la, li al fer li lamem. Non. Nou rod ninport ki kote enn plas. Dayer, bann frer pou donn enn plas, vinn atann laba, laba zot fer sa de rakat la. Set tour sa'i, savedir koumans lor Safa pou al lor Marwa, fer enn. Mo'nn fini anvway zot, nou'nn fini anvway zot bann dua ki lir lor Safa, lor Marwa. Savedir pran depi zordi, si toulezour mo zet enn koudey lor sa dua la, sa zour ki mo al fer haj la, mo kone ki mo pe dir, kot mo bizin dir, ki mo bizin dir. Gagn dua dan Oumra, ena enn dokiman mo donn zot, dua dan Oumra, enn sel paz. Right? Ale, nou fer enn talbiya pou nou koumans nou leson azordi nouvo la. Labbaik. Leve la, leve la. Kontigne. Arete. Kan nou pe dir sa, mo fer zot rapel leson Sheikh Zubaid. Anmemtan, mo konn so meaning, e mo bizin pe feel sa faver Allah lor mwa, ki li'nn swazir mwa pou mo reponn so lapel, e ve pa dir ki mo'nn pas mo lexame Hajj, non, ve dir ki mo finn et swazi pou rant dan lasal lexame Hajj. Fode nou feel tou sa kan nou pe lir la. Fode, kouma dir, sa lektir. Parski li pa posib ki Leprofet fer nou lir enn parol. Ale, kontign lir li, non, ale, me, kouma dir, enn zwazo, kouma enn peroke. La, pa kone, pe get touzour, pe get, non, fodre nou feel ki nou pe dir. Leson la, ena li dan group, reviz sa leson kot Sheikh Zubaid inn explik talbiya an detay. Bizin revize pou ki kan nou dir li, nou dir li pou nou gagn benefis ki Allah inn garde kan dir sa. Ena bann benefis ki Allah inn rezerve kan nou pou fer talbiya, pou nou feel sa benefis la, pou nou gagn sa benefis la, fode nou fer li kouma bizin. Alor, bizin revize sa leson la. Dakor? Alor, lor Safa, ki bizin lir lor Safa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nou fer fas ver Kibla. Right? Apre nou dir, nabda'u, sa abda'u bima bada Allah. Mo pe koumans par sa ki Allah inn koumanse. Mo pe koumans sa ki Allah inn koumanse la, se dan Inna Safa wal Marwa sa. Allah inn koumans par Safa. Apre, mo pou koumans lir dwa ki ena, e sa, samem ki mo'nn dir, inn fini donn zot sa dwa la, aster la mem, dan ti livre osi ena li, an angle, avek so soz, e mo'nn donn zot li an kreol osi. Dakor? Answit, raz latet, sa Oumra fini, e sa se step Hajj. Get li enn kou, step Hajj, le 8. Sa pa leson azordi sa, mo pe fer zot reviv premie sesion ti fer. Wi, sink etwal pa dan latant sa. Latant la pena zetwal sa, ena minus sa ba. Wi, enn bay dir, ou ti dir nou sink etwal. Nou bizin dormi anba laba. Right? Sa se Muzdalifa, Jamarat, Qurbani, bien. Bon, sa se pa pou zordi sa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa leson ki ti fer le 16 mars, sete nou pe rod konpran ki nou pe al fer dan Hajj, ki ena dan Hajj, kifer nou ti aprann ena de pilie prinsipal, de issue prinsipal, de kiksoz prinsipal dan Hajj, nou ti aprann ladernie fwa. Ki de kiksoz prinsipal dan leson pase? Se proklam Tawhid Allah, linisite Allah, e disosie nou, deparey nou avek lezabitan de lanfer. E zot gagn dokiman tou lor la. Ekout bien fraz la la. Selebrasion, proklamasion Tawhidullah, linisite Allah. Right? E deziem, seki nou ti aprann, deparey nou dan Hajj, pe montre nou pou deparey nou. To pa parey, twa, avek enn selwi ki pou al dan lanfer. Right? Dan khoutba, mo abitie dir, ena Ashabul Jannah, Ashabun Nar. Zot ekout khoutba Eid osi, tit la se swazir zot kan. Ena enn kan pou al dan Jannah, enn kan pou al dan lanfer. Wi, non? Nou, kot nou pou ale? Kot nou oule ale? Hein? Pa kone? Nou pou al dan Jannah. Kouma zot ramas zot kas halal, zot fer sakrifis pou al fer Hajj, parski sa se enn aksion ki pou amenn nou dan Jannah. Me nou pa kapav fer enn aksion ki pou amenn nou dan lanfer kan nou oule rant dan Jannah. Alor nou bizin pa fer seki bann abitan lanfer fer, e nou bizin fer seki bann abitan paradi fer. Dakor? Sa se de leson prinsipal ki Allah ansegn nou dan Hajj. Azordi, nou pou get ankor kelke bann leson dan Hajj. Right? Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, non, an premie, nou introdiksion, kat kiksoz, nimero 1. Nimero 1. Nimero 1. Dua. Istighfar, tawba. Daroud. Apre? Remersie Allah. Me zame personn pa pe poz enn kestion, Oustaz, istighfar ek tawba, ki diferans ena? Kisannla kone? Hein? Wi. Savedir, mwa, mo pe expect enn kiksoz. Mo pe expect kan nou pe dir, nimero 1, tawba, istighfar. Nimero 1, dua. Nimero 1, remersie Allah pou so bann faver, resanti bann faver, e daroud. Be, enn zafer pe kloz, bizin kloz dan mo latet, be istighfar ek tawba la, ki ete sa? Pou ena enn leson lor istighfar avek tawba, me bizin enn kestion ki diferans ena ant istighfar avek tawba. Istighfar, se Allah kasiet mo pese. Enn dimoun li kapav pe fer istighfar, li pe dimann Allah pou kasiet so pese, selman li pa'nn fer tawba. Trouv diferans la. Par kont, kan mo fer tawba, se mo pe rekonet mo erer devan Allah, mo regrete mo'nn fer erer e mo pran langazman pou pa refer. Sa se tawba. Par kont, istighfar, non. Istighfar se, "O Allah, kasiet mo pese. E dan dunia, dan axirat, pa pini mwa." Savedir, dimoun la, eski li posib ki enn dimoun fer istighfar selman li pa'nn fer tawba? Wi, wi. Me enn dimoun ki fer tawba, li osi, i konpri istighfar ladan. Right? Mo'nn azout de kiksoz dan nimero 1, azordi. Mo'nn azout de kiksoz dan nimero 1. Savedir nou pa pou ena kat kiksoz dan nimero 1, nou pou ena sis. Kominik avek Allah. Mazine ki azordi nou le 13 avril, approximately enn mwa devan nou, toulezour nou bizin ena enn moman ki nou asize an prive, tousel, an seklizion, koumadir nou pe fer itikaf, nou koz avek Allah. Kominik avek Allah, koz avek Allah, demann avek Allah, evalie zotmem par zotmem devan Allah. Depi aster la, koumans pratik sa. E nou bizin fini koumans rant dan mood Hajj. Nou bizin bliye lezot mood la. Kiksoz pli prinsipal, se Hajj. Mo latet linn koumans focus lor Hajj. Mo re-reviz tou mo bann leson, mo re-reviz mo bann notes. Mo gete si ena kiksoz mo pa pe konpran. Ena kiksoz mo'nn bliye, ena kiksoz pa pe rant dan mo latet. Sa bann kiksoz la, li vinn inportan dan nimero 1. Dan nimero 2, bann frer ek bann ser, se tou bann anbiya inn fer Hajj. E sa trouv dan hadith ki tou bann anbiya alayhimus salam, zot finn fer Hajj. E osi, pou leson azordi ki Allah subhanahu wa ta'ala, mo demann zot, mo dir, focus. Tou dimoun focus. Aprann focus depi aster la mem. Pa kapav enn dimoun li pe fer oumra, so oumra pou Hajj, li distre. La, aster la, mo pe koz ar zot la, kan mo pe gete la, mo pe trouv enn poursantaz dimoun distre, li pa prezan. Li kapav pe gete, li pa pe tann nanye. Sa kiksoz la, li pa bon kan nou pou fer oumra, sirtou bann frer e ser ki premie fwa pe rant dan Haram, ki li distre. Distre vedir so lekor la, so lespri pe vwayaze, li pa bon. Me mo bizin antrenn focus. Mo pe dir zot focus ki sa leson azordi la, Allah inn donn lord pou swiv millet Ibrahim alayhis salam. Me nou pa pe fer enn leson, sa bann leson ki nou pe ekoute depi le 1er dan Zanvie, se tou bann leson ki konekte avek ki zafer? Avek Hajj. Kan mo'nn vini pou dir zot azordi ki Allah inn donn nou lord pou swiv millet Ibrahim alayhis salam, la mo pou montre koneksion ki ena ant sa lord la avek Hajj. Right? Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li dir konsernan Ibrahim alayhis salam dan soura 16, dan dernie paz, "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah." Ibrahim, li ti enn umma, li ti enn leader, li ti enn sef, li ti enn selwi ki Allah inn swazir li, li ti enn selwi ki Allah inn eli li, inn eli. Li enn eli d'Allah, Allah inn elir li. Ibrahim alayhis salam, li ti muslim. Ibrahim alayhis salam, li ti hanif. Hanif vedir, seki nou dir dan "Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan." Hanif vedir enn natir ki pans. Pans vedir verse, li pans ver lobeisans Allah. Zikrullah. Allah inn kre nou hanif. Allah inn kre nou tou hanif. E Ibrahim osi, li ti hanif. Savedir, Ibrahim alayhis salam, li ti pans ver lobeisans Allah, soumision Allah, panse d'Allah, zikrullah. E Ibrahim alayhis salam, kan Allah inn fini prezant li, ekout bien la, Allah inn fini prezant Ibrahim dan sa ayat la, kouma mo dir zot, li enn eli d'Allah, li enn swazi d'Allah, li enn selwi ki fer zikrullah, li enn imam, li enn leader, tousala. Answit Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa." Answit, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la ki striking la la. Nou'nn revel lor twa pou to swiv Ibrahim alayhis salam. Nou, kisannla nou bizin swiv? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to bizin swiv Ibrahim alayhis salam. Quran sa. Savedir ki, vi ki Ibrahim li enn eli d'Allah, Ibrahim li enn leader, Allah pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn revel lor twa pou to swiv din de Ibrahim alayhis salam. Sa din Ibrahim alayhis salam la, se dinullah, se Allah so din. Eski sa kler la? Answit, Allah inn donn lord ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou swiv din Ibrahim alayhis salam. Inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Non, qul sadaqa Allah, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, wa ma kana minal mushrikin. Savedir, mo redir, Allah inn prezant Ibrahim, li dir, Ibrahim, li enn, de, trwa, kat, sink. O Muhammad, swiv Ibrahim. O ummat Muhammad, swiv Ibrahim alayhis salam. So millet, millet Ibrahim apel sa. Kler la? Ki kiksoz ki nou bizin swiv millet Ibrahim alayhis salam? Ena boukou dan Quran. Me isi, nou pou gete, nou, kan nou pe fer Hajj, kouma sa lord Allah pou ki nou swiv Ibrahim alayhis salam so millet aplike. Mo redir, ena boukou explikasion lor swiv Ibrahim alayhis salam, lapasians, laperseverans, latolerans, dan lepok de persekision, Met Ibrahim, bril Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam fer fas lezidol. Alor, boukou senario de millet Ibrahim ena dan Koran. E Allah inn donn nou lord pou swiv sa, me nou, kan nou pe al fer, nou pa pou kapav explik sa isi. Me isi, ki nou pou explike, ki kiksoz dan Hajj ki atase avek Ibrahim alayhi salam, ki nou gagn lord pou swiv. Dakor? Inn fini konpran sa? Bien bon. Nimero 1. Nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li pa finn donn Ibrahim alayhi salam e so madam zanfan, exsepte kan zot vinn vie. Kan zot ariv dan laz de dezesperans, dokter dir pa pou gagn bebe. Me dokter dir pa pou gagn bebe, baze lor ki? Lor enn konesans siantifik. Wi, non? E sa konesans siantifik la, li vre, li pa fos. Sa konesans siantifik la, baze lor konesans Allah inn donn insan. Laresers, la devlopman de lateknolozi montre ki sa misie la ek sa madam la pa pou gagn zanfan, zot pa pe koz manti. Me enn zafer ki nou mousalman, nou ena anplis lor lateknolozi, se ki Allah ena kontrol lor tou kiksoz, e kot pa kapav gagn zanfan, Allah fer gagn zanfan. Kot pa kapav tourn lalinn, Allah fer tourn lalinn. Lasians dir pa pou tourn lalinn, inn ariv 29 roza, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir al get lalinn, bann la al get lalinn, trouv lalinn. Lasians dir pa ti bizin trouve. Nou pa pe dir ki lasians fos. Non, nou pa pe dir sa. Nou pe dir ki ena enn pouvwar Allah ki kontrol lasians, so konesans. Kan dan Koran, Allah pe dir Ibrahim alayhi salam, right? Aqira. Qala Ibrahim, Ibrahim ki dir, "Anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibaru wa imraati aqira." O Allah, kouma mo pou gagn zanfan, kan mwa mo deza fini vinn vie e mo madam inn fini vinn infertil? Allah dir, be parey kouma mo ti kre twa kan to ti zero, mo pou kapav donn twa enn zanfan parey. Lerla mem ki nou pa pou dir to'nn trouve lasians, to'nn koz manti, non, nou pou dir lasians pe koz vre, me selman ena enn zafer ki lao lasians, se Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa, mo fer zot, pou zot konpran, sa zafer pa'nn tourn lalinn, inn tourn lalinn la, mem explikasion ki pa gagn zanfan, answit gagn zanfan. Dakor? Alor, Ibrahim alayhi salam. Aster la, mo pa ti anvi explik zot lor gagn zanfan, pa gagn zanfan. Kifer mo explik gagn zanfan kom premie senario, levennman dan lavi de Ibrahim alayhi salam pou nou, parski li pou pran sa zanfan la avek sa ti bebe la, li pou dir Hajar, pran zot, al kit zot kot Kaaba. Ki'nn arive? Inn pran Ibrahim alayhi salam, li dan sorti dan Palestinn, li pran so madam ek so ti bebe, li al kit zot kot Kaaba. Savedir la nou pe koumans rant dan Hajj, Kaaba. E la, ena boukou explikasion, me mo pa pou rant dan bann detay. Kan li kit zot laba, kone madam la, li pou poz kestion, normal. Madam la pou poz kestion, li pou dir, "Ibrahim, to latet pa bon? Ibrahim, to pou kit nou la tousel? Ibrahim, pena personn ki res la? Ibrahim, pena manze bwar, ena enn sel gout delo. Enn gout delo. Enn ti gout delo ena avek li. Samem tou, Ibrahim?" Ibrahim pa reponn. Parski Ibrahim pa le reponn, parski li pa le so madam fer kouf. Tansion Ibrahim reponn li, zot koumans diskite, al dezobeir enn lord Allah. Alor, Ibrahim pa diskit ar li. Ziska ki madam la inn poz kestion de fwa, sa ki mo pe rakont zot la, dan hadis Bukhari sa. Ziska ki li poz kestion de fwa, trwaziem fwa, madam la dir, "Non, Ibrahim, eski Allahu amarak? Eski se Allah ki donn twa sa lord la?" Li dir, "Naam." Aster Ibrahim reponn. Li dir, "Wi, se Allah ki donn mwa sa lord," ant gime, dan nou lepok, nou ti pou apel sa, e get sa fou la, ta. Li pran so madam ek so zanfan, li al kit sa tousel lor Lasiyon, lor montagn Siyon tousel, lor montagn Peterhof. Kouma sa ti pou ete, hein? Lagazet pe tape, Facebook, pa bizin dir ou, dir ou enn boug, gro labarb, inn met so zarb, inn al kit so madam ek so ti bebe lor Peterhof. Hein? Aster zot tou pe koumans dir, "Wi, non, kapav li gagn inspirasion." Enn lot dir li fou, enn lot dir bann ki ena labarb. Alor, dialog la koumanse lor Facebook la. Ya alim, gagn alim, maulana, mufti, muftiya, zot tou koumans reponn. Isi, li'nn pran li, li'nn al kit zot trankil laba, parski kifer, se lord Allah. E dan lord Allah pena perdan. Dan lord Allah pena kifer. Dan lord, parski Allah zame pou donn twa enn lord kot ena difikilte. Allah dir nou al fer Hajj. Ena difikilte dan Hajj? Ena, pena? Ena, pena difikilte dan Hajj? Non, pena, ena evennman dan Hajj. Mo dir zot pa dir difikilte. Sanz sa format la dan latet. Pa difikilte ki ena dan Hajj, ena evennman, ena eprev dan Hajj, ena tes dan Hajj. Pa kapav ena difikilte, Allah dir, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Allah oule lafasilite pou zot, li napa. Me selman si ou aste difikilte, ou pa ekout instriksion, ou dir, "Mwa abitie vwayaze, mwa, mwa abitie vinn Makka, mwa, mwa abitie vini, mwa, mo deza fer Hajj, mwa, mo konn sa, mwa, mo konn tou, mo konn Arab, mwa," la ki nou gagn problem la, la. Kouma fer, kouma dir, tro kone la, la? Dan Hajj, bann lexperyans pase, tou bann ki tro kone gagn pli boukou eprev. Lerla ki li vinn enn difikilte. Me dan Hajj limem, dan ibadat li, dan ibadat la li, ena bann eprev. Pa kapav dir ena difikilte. Ena bann tes. Parski difikilte vinn depi nou lame, depi kot Allah difikilte pa vini. Li, li donn nou eprev. "ولنبلونكم", mo pou teste zot. Sa se bann eprev. Madam la, li dir Ibrahim alayhis salam, "الله أمرك, se Allah ki donn twa lord?" Li dir, "إذا لن يضيعنا الله, Allah pa pou les nou perdi, Allah pa pou deles nou, Allah pa pou kit nou, pa kas latet, ale twa Ibrahim." Pe konpran sa senario la, la? Aster Ibrahim, li, kan madam la fini konpran, li pa fer kouma dir, nou vini, nou korek, nou fini pase, nou ale aster, nou vinn sanpion. Non, li dir, "ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون." Li fer dwa avek Allah, "O Allah," me madam la fini pas tes la, li fini aksepte sa tes la, li fini aksepte sa lord la, be aster twa, o Allah, anvway bann dimoun pou vinn resarz zot isi e donn zot a manze. Dwa Ibrahim alayhis salam dan soura Ibrahim. Letan Ibrahim inn ale, ki'nn arive, delo Zamzam, delo inn fini. Kan delo inn fini, se lamem ki li mont lor Safa pou li rod delo. Li pa gagne, li pa trouve, li galoupe, li al ziska lor Marwa. Kifer li pe galoup ant Safa avek Marwa? Hajar, parski li an oter, pou li gete si trouve ena delo oubien pena delo. Alor, sa aksion la, li trouv dan lavi de Ibrahim alayhis salam, Safa Marwa. Kler? Fini gagn li la? Lerla li trouv delo Zamzam, e kan li trouv delo Zamzam, ti ena enn tribi ti pe vwayaze. Zot trouv bann zwazo ki vole kan ena delo otour Kaaba. Zot kone ki ena delo, zot demann permision avek Hajar pou res la. Hajar inn met enn kondision avek zot. Ki kondision? Zot fer ibadat zis pou Allah, mo les zot res la. Bann la kot pe al konpran, se pa Ibrahim inn kit so madam, pa ti ena personn la. Sannla la, li vinn kouma dir sef otour Kaaba, li donn zot permision. Se la ki gagn popilasion otour Kaaba, setadir sa tribi la, e bann desandans de Ismail alayhis salam, e anmemtan se la ki Allah subhanahu wa ta'ala, par dwa Ibrahim alayhis salam, inn anvway nouritir, inn anvway bann fri otour Kaaba. E se la ki lexistans de Safa Marwa. Kler? Right? Ibrahim alayhis salam, li ti gagn lord pou rekonstrir Kaaba. Li ti gagn lord pou rekonstrir Kaaba. Kan li gagn lord pou rekonstrir Kaaba, li gagn lord avek Allah pou al ordonn so garson Ismail ki vinn zenn, pou li partisip avek li dan batir Kaaba. Lerla li ti pran enn ros, li ti met anba so lipie pou li gagn oter, pou li kontigne elev Kaaba, samem ki apel sa Maqam Ibrahim. Inn konpran kifer ena sa ros la laba la? Sa Maqam Ibrahim, mo ti montre zot taler la, kot sa ti kare fer de rakat la la. Kot inn vinn so lexistans, sete enn pier, enn ros ki Ibrahim ti pe debout lor la pou li rekonstrir Kaaba. Alor sa ros la, Allah inn gard sa kom enn sign. Allah inn gard sa kom kwa? Enn sign. Inn konpran kifer ena Maqam Ibrahim, e sa klerman dan Koran, فيه مقام إبراهيم. Ena enn sign dan Haram, se enn sign ki apel sign Allah. Ki sa sign Allah ki dan Haram? Se ros ki Ibrahim alayhis salam ti debout lor la pou li rekonstrir Kaaba. E Allah inn donn nou lord, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Sak tawaf, set tour tawaf ki nou fini fer, nou fer de rakat Maqam Ibrahim. Sa kler? Ki nou konpran la? Kifer nou fer tawaf? Mo gete si zot swiv la, kifer tawaf? Tou bann anbiya alayhimus salam inn fer tawaf. Kifer nou fer Safa Marwa? Mo pou explike taler kifer la, me selman se akoz Hajar inn rod delo. Kifer nou fer Maqam Ibrahim? Parski sa se enn sign Allah pou montre ki Ibrahim ti enn mousalman, ala ena sign so lipie la. Savedir si de nos jours, bann la pran bann sample, al fer enn tes DNA pou gagn DNA Ibrahim. Right. Answit, kan zanfan la inn vinn gran, touzour, Ibrahim alayhis salam inn gagn lord dan rev. Right, Ibrahim alayhis salam, فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ibrahim alayhis salam inn reve, e rev d'enn profet, se enn lord Allah, enn revelasion. Rev enn profet, se revelasion depi Allah subhanahu wa ta'ala. Dan rev, li'nn trouv li pe fer zaba so garson Ismail oubien Ishaq. Right? Nou al lor Ismail alayhis salam. Dan leson detaye, nou kapav explik sa an detay, eski se Ibrahim oubien Ishaq? Repons ki pli for, se Ismail alayhis salam. Right? Alor, kan li pe pran li pou al fer so zaba, Ibrahim alayhis salam pe pran so garson, baze lor so rev ki Allah inn montre li, ki ti enn rev de revelasion. Kan li al kot so garson, li al propoz sa, li pa kapav nek pran, li rant dan lakaz, li pran ti la, li tir li so lili, vini, mo pe al koup twa. Li dir li, إني أرى في المنام أني أذبحك, mo pe trouv dan mo rev ki mo pe fer to zaba, فانظر ماذا ترى, o mo bebe, gete ki to pou dir. Kone de nos jours, si enn, kouma dir, mazine, ena garson touy so mama. Mazine, ena garson pe bat so papa. Papa la inn kit lakaz, inn kit so lakaz. Akoz so de garson trap pe bate, inn al lwe lakaz, li pe reste. Dan nou sosiete la, aster la, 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 la. Isi, li inn al dir so garson, mo'nn trouv dan rev, ket, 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 ki to pou dir la? Garson la ki dir? قال يا أبت افعل ما تؤمر. Fer seki to'nn gagn lord depi Allah pou fer. Ki kiksoz nou trouv resanble ant sa garson la so repons ek so mama so repons kan ti vinn kit li? Toulede pe dir mem zafer, se lord Allah, nou pa kapav lager kont lord Allah. Nou kapav pa kontan, nou kapav gagn difikilte, mo gagn so pou met zilbab, kouma pou met sa nwar la, se pa long linz la, zot bann misie, zot met enn t-shirt, zot gagn so, aster nou, nou bizin met enn rob, lor rob la, nou bizin met zilbab, e zilbab la bizin fadfad. Fadfad vedir li bizin larz, li bizin pa atase lor vant, li bizin pena dekorasion, li bizin pa gagn form lekor, li bizin pa transparan. Wi, zot, pou zot fasil, non, pa dir tousala. Lord Allah. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. O profet Allah. Sa lord la, Allah pa'nn dir, o bann madam mousalman met zilbab, non, li dir, o profet Allah, dir to bann madam, e dir to bann tifi, e dir bann madam de bann krwayant, met zot zilbab. Kouma nou tann Allah inn donn lord, korek, arete. Pena pou diskite la. Pa Amir Jamaat ki pe dir sa. Me de nos jours, nou lekontrer. Si Amir Jamaat dir, nou ekoute, si Allah dir, nou deside. Par afiliasion ki bann dimoun ena avek Jamaat, zot Jamaat, zot Amir, plis ki seki zot ti bizin ena anver Allah ek so Rasoul, so parol. Alor, garson la dir, يا أبت افعل ما تؤمر, fer seki Allah inn donn twa lord pou fer, ستجدني إن شاء الله من الصابرين, to pou trouve ki mo ena lapasians. Kler? Aster letan li pe pran zanfan la pou li al fer so zaba, Shaitan vinn fer travay. Zenn garson koumsa to pou al, Ibrahim, met enn dialog avek Allah, sey dir li sanze, pran enn mouton. Non, Shaitan vinn fer so waswasa. Shaitan pe vinn fer waswasa avek Ibrahim, poukwa? Pou ki li fer, li fer? Ki zafer, dir mwa? Pou dezobeir. Zot bien konpran sa, lor bann frer, bann ser. Kan Shaitan pe vinn fer waswasa avek Ibrahim pou li dezobeir lord Allah, li'nn pran ros, li'nn bat li. Akoz samem nou al bat jamarat. Be nou, kan nou al jamarat, Iblis pou vinn asize, pou atann zot vinn bat li kout ros. An, zot pey 250 000 roupi pou pran ros, pou al bat ros ar ros. Kifer nou pe bat sa alor? Kifer? Zot bizin fini konpran la, parski nou pe rod repous sa Shaitan ki vinn ver nou kan nou dan Hajj oubien andeor Hajj pou nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se kelke senario ki ena dan lavi Ibrahim alayhi salam ki atase avek Hajj. Me mwa, mo pe dimann zot enn kestion ki mo anvi zot reflesi pou leson azordi. Me nou, ki serti nou, nou bizin fer Safa Marwa? Kifer nou bizin fer Safa Marwa? Eski nou osi nou pou al rod Zamzam? Enn very logical question sa. Me li, li'nn fer, li'nn korek, li'nn gagne, li'nn gagn so Zamzam, nou pe bwar Zamzam, ziska zordi nou pe kontign bwar Zamzam. Me nou, kifer nou bizin fer Safa Marwa? Ki Allah pe rode? Kifer nou bizin bat ros ar ros? E kifer nou bizin fer kourbani? Kifer tou sa bann aksion? Ki zot trouve tou sa bann aksion la, li atase avek lafami de Ibrahim alayhi salam? Non, li atase avek sakrifis de lafami Ibrahim alayhi salam dan obeir Allah. Alor, kifer li dan Hajj, ena bann aksion ladan, bann pilie dan Hajj, ena bann aksion faraz dan Hajj, ena bann aksion sunna dan Hajj. Allah oule kan sa 2 milion dimoun ki vinn fer Hajj toule lane la, zot konpran, kan to pe fer tawaf, kan to pe fer Safa Marwa, se lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, e kan Allah inn donn lord, pena perdi ladan. Alor, li fer twa reviv le sakrifis de lafami Ibrahim alayhi salam dan lobeisans Allah, e to osi to bizin fer ki zafer? Ki to bizin fer? Sakrifis pou res dan lobeisans Allah. Savedir, enn dimoun kan sorti fer Hajj, deza kan li pe sorti, tou so pese inn pardone par lord Allah, si Hajj la inn aksepte. E si Hajj la inn aksepte, so rekonpans Jannah. Savedir, sa dimoun la, kan li retourne, ena enn zafer ki bizin anplis dan li, kan li viv sa bann moman de Safa Marwa, de tawaf, de Jamarat, de Maqam Ibrahim, tou sa bann aksion la, ki Allah inn satisfe avek lafami Ibrahim alayhi salam, Allah inn kontan sa sakrifis ki bann la inn fer dan lobeisans, dan pasians, li'nn met sa dan nou, nou Hajj, pou nou viv sa lexperyans la, e leson ki nou pou tire depi ladan, se ki dan lobeisans Allah pena perdan, e nou bizin fer sakrifis, fer seki nou ena pou fer, perdi dounia, selman nou pa perdi lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou bat Jamarat, mem leson. Kan nou fer Safa Marwa, mem leson. Kan nou bwar delo Zamzam, mem leson. Kan nou fer Maqam Ibrahim, mem leson. E kan nou fer tawaf, mem leson. Seki Allah pe anvi fer nou konpran dan lobeisans Allah. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, li port enn viktwar enorm. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, كل أمتي يدخلون الجنة, tou mo oummat pou rant dan Jannah, إلا من أبى, exsepte selwi ki refize pou rant dan Jannah. Bann la dir, Ya Rasoul Allah, eski ena kikenn ki refize pou rant dan Jannah? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki obeir mwa, li rant dan Jannah, selwi ki dezobeir mwa, li'nn refize pou rant dan Jannah. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot tou enn Hajj ki dapre Kitab ek Sunnah, enn Hajj ki ena lamour Allah ladan, lamour Allah dan Hajj la. Pa vinn fer vanzans dan Hajj. Pa vinn rod erer dan Hajj. Mo vinn avek lamour Allah, avek pasians, avek perseverans, avek grander Allah, avek lafreyer Allah, avek lespwar lor Allah, avek sa kalite Hajj la, Hajj la aksepte e nou gagn Jannatul Firdaus ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa zis nou, tou bann haji de bann mousalman antie lemond. E sirtou, mo demann zot enn ti reket, pa bliye nou bann frer ek nou bann ser dan Gaza. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si ena kit kestion, zot kapav demann Sheikh Zaid e sa notes la, mo pou fini avoy li, zot pou gagn zot notes ek so prezantasion tou, inshallah. Wassalamu alaikum.